Sosiedade sivíl konsidera servisu SEATOU halo fiksaun ba povu ki'ik iha Dili laran, modelu hanesan preman ka bandidu, brutalizmu, ditadór no viola direitu povu nian. Liu hirak-ne'e hato'o husi Diretór Luta Hamutuk, José Alves da Costa, ba jornalista sira, liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha salaun konferénsia Rede ba Rai Farol Dili, segunda-feira ne'e. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi sosiedade sivíl. Asaun ne'ebé mak SEATOU halo ne'e hanesan preman, nia ne'e preman kotak. Nia la merese ukun rai ida-ne'e. Ha'u hanoin katak se nia lembra fila fali Xanana bainhira tanis iha fatin-fatin ne'e, nia loloos la halo atividade, saida, asaun ida hanesan ne'e. Ne'e asaun brutál, ema ne'e ditadór, i nasaun ida-ne'e nasaun demokrátiku. Ne'e la merese. Ne'ebé ami, nu'udar sosiedade sivíl, sei kontinua aproxima liuhusi meius hotu-hotu, maibé se kuandu labele, ami sei organiza, mobiliza, sei bá tuur iha SEATOU nia fatin. Ami sei bá tuur iha Parlamentu, tanba Parlamentu la reprezenta povu ida-ne'e. SEATOU la reprezenta, Xanana mós la'ós maun-boot ona. Ha'u hanoin, ita labele tolera demais. Labarik sira la bá eskola, labarik sira tanis tan de'it atu fatin atu toba de'it mós araska. Nia la'ós umanu ona, ita-nia estadu ida-ne'e, ita-nia governu ida-ne'e, ne'e governu diabu. Ne'ebé ha'u hanoin katak ita labele tolera. Dezenvolvimentu ida ne'ebé mak ita-nia governu trasa ne'e, ne'e la'ós oin ema. Ne'e atu hatete dala ida tan. Ya, pembangunan tidak berwajah manusia. Ida-ne'e mak agora daudaun sira hatudu ne'e. Maun-boot Xanana momentu tuur ko'alia ne'e tanba saida? Para atu hetan votus de'it. Povu ne'e barak agora triste tanba ida-ne'e. Depois votus tiha hotu, hakerek hatete liafuan ida dehan nusá? Povu mak Estadu, Estadu ne'e mak povu. Agora ita halo fali hanesan ne'e. SEATOU atu boot fila fali Primeiru-Ministru. Prezidente ko'alia mós hanesan nia mak loos hotu. Tuir loloos nia atu ezekuta ida-ne'e, diskute iha Parlamentu. Ida-ne'e loos ka lae dalan ida hanesan ne'e? Agora daudaun, temi dehan servisu integradu, servisu konjunta, Ministériu Saúde, Ministériu Sosiál, servisu hamutuk ka lae, inan-feton sira tanis ne'e. Ne'e sira servisu hamutuk atu haree ida-ne'e ka lae? Ne'e triste boot ba ita. Ita lalika atu hatudu dehan katak ida-ne'e atu hatudu imajen ida ba maun-boot atu hatete dehan ó servisu di'ak. Maibé laiha, ita viola duni povu ninia direitu ida-ne'e. Depois hakarak sadik malu ho prezidente. Ida-ne'e problema boot. Se prezidente rasik mak xefe de Estadu, ou membru do governu ida hakarak sadik malu ho nia. Ida-ne'e problema. Ita la hatene sira-ninia lala'ok implementasaun programa ne'e to'o iha ne'ebé. Atu sukat de'it katak dehan mandatu ne'e tinan 5 de'it tenke halo lalais atu hatudu ita-nia imajen ba iha povu ne'e dehan katak ó servisu ka. Dala ida tan, ya. Tenke tau atensaun didi'ak. Tanba se ita haree ba eviksaun, SEATOU rasik, Sekretáriu Estadu, bá lee took artigu Konstituisaun da RDTL 54 ne'e. Lee didi'ak iha artigu ida, alínea ida terseiru ne'e. Se governu hakarak karik rai ida ne'ebé husi povu nian ka rai privadu ne'e, ne'e nia tenke konsulta didi'ak para atu fó kompensasaun ne'e tuir loloos. Mai halo brutalizmu. Se ida-ne'e mak ita-nia étika, nu'udar governante ita-nia étika hanesan ne'e, la iha. Atu hamamuk bairru ki'ikoan ne'e la presiza F-FDTL. Iha ita-nia Konstituisaun RDTL hatudu mós katak militár nia funsaun ne'e atu prontu atu hasoru dezafiu ruma, hasoru funu ruma husi rai-li'ur, ne'e mak halo. Polísia mós, polísia komunitáriu de'it lalika. Tanba kapasidade diálogu la iha, komunikasaun la iha, entaun sira mai ta'uk hodi polísia barbarak, ta'uk hodi militár barbarak, atu asegura ninia aktu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.